Оьрсийчохь бакъонаш ларъярх лаьцна хӀоттийначу резолюцин юкъа дипломатин бойкотах дакъа дало дагахь бу Европарламентан депутаташ. Евробертан Ӏедалан векалшна чемпионате хьовса ца бахар хьоьху Европарламенто. Паччахьан доьзалш а, Британин министраш а Оьрсийчу боьлхуш ца хиларх дӀакхайкхийра Великобританин премьер-министро ши бутт хьалха. Царна тӀетайра Исланди а, Польша а, Австрали а. Москвахарчу Сахаровн проспектехь кӀиранан дийнахь шаьш Ӏедалан урхаллехь болчара дӀахьочу политикана реза ца хилар дӀахаийта митинге гулбеллера оппозиционераш а, бакъонашларъярхой а. Цара резолюци тӀеийцира ницкъаллин структурашка нахана тӀехь Ӏазап латтор дитар а, политикан бух тӀехь латтош болу тутмакхаш Сенцов Олег, Титиев Аюб, кхиберш маьрша бахар тӀе а дожош. Гуьржийчоьнан ницкъахоша ПӀаьнказахь леррина операци дӀахьочу заманчохь вийначу 19 шо долчу Мачаликашвили Тамерланан дас ша реза ца хилар дӀахаийтина Тбилисехь ах шо хьалха ши кхиазхо вер таллархьама пачхьалкхан парламентехь кхоьллинчу талламан комиссино шен кӀентан гӀуллакх тесна дитарна. Цо бахарехь, марха даьстинчул тӀаьхьа жигара йохур йолуш ю цара дуьхьалонан акцеш. Несарара 29 шо долу Алиев ИбрехӀим цӀийнах хьаьжна, цунна етта а йиттина, иза лаьцна дӀавигна полисхоша аьлла, бакъонашларъярхошка хаам бина кӀентан шичас. Иза тешна ву цуьнан хӀусамехь карийна боху куьйга йина бомба а, граната а полисхоша тесна хиларх. Оршот суьйранна Соьлжа-ГӀаларчу коьртачу маьждигна уллорчу майданахь ифтар ду дӀахьош. Рамадан 26-чу буьйсанна нахе марханаш дастийта шаннаш хӀиттош ду регионерчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондо. Муьлххачу республикан кӀошташкарчу бахархойн таро ю массаьрца а цхьаьна марха даста.